2-3 ноябрьда Хубачарда республика синіндегі сигізінҷі ӱгретчілер марафоны иртті. Анда аалда тоғынчатхан ӱгретчілер араласханнар. Чыылығның ӧӧн пӧгіні — аалдағы ӱгредіг учреждениелерінің тоғызын ачылып, амғы тусха килістіре оңдайларҷа пілістер пирері полча. Чуртас пір орында турбинча, аннаңар ӱгредіг киреенде дее алызығлар килче. Оларнаң соонҷа маңнанарға кирек. Ӱгретчілерге дее пілістерін тӧреміл тилідерге килісче. Мында пасхазы чоғыл, городта алай аалдағы школада тоғынчазың, полған на палаа пір синде пілістер пирілерге кирек. Ӱгретчілерге іҷе-пабаларнаң хада пірге паланы орта чолға кирерге, маңнаныстығ поларға ӱгредерге ӧӧн пӧгіннер санында полча. Пӱӱнгі кӱнде хайди дее кізі поларынаңар чох парча. Олаң ла кізі нимес, а таланнығ, часкалығ, прай ниме ит пілчеткен кізі полза, ол кізі чуртаста чидіглерге читер. А полған на кізі позының чирінде, паза позының чирін чахсы піліп, пір саринаң, позының пілізін чахсы піліп, алай пілбинчеткенін чахсы піліп, чуртасха тартчатса, тартынчатса, сағынчам, ол пӧгіннернің аразында улуғ пӧгін. Чыылығда ӱгретчілер аймах секцияларға чарылып, семинарларда, тегілек столларда, мастер-класстарда араласханнар. Оларның пірсінде хакас тілі паза литература уроктары ФГОС хоостыра хайди толдырылчатханы кӧзіділген. Эльза Майнагашева Тартыптағы пасталығ школада істенче. Олғаннарны хакас тілінең кӧп чоохтандырар пӧгіннең ӱгретчі кізі аймах оңдайлар таапча, ол санда чоохтарнаң тоғынчатса. Піс ідӧк городтағы школалар чіли наа технологияларны тузаланчабыс, паза интернет парды, уғаа чахсы, интернет хоостыра ідӧк піс аймах пасха информацияны тузаланып, аннаңар уроктарға материаллар алып тузаланчабыс. Кӱстенчебіс пір халығнаң парарға прай пістің Россиядағы школаларның хада. Пу чыылығда ӱгретчілер ідӧк аймах литератураның кӧзідиинең танысып алғаннар. Аны «Просвещение», «Орыс сӧзі», «Бином» паза «Хакас книга» издательстволары тимнеп салғаннар.